Паян пӗтӗм тӗнчере космонавтика кунӗ. Пӗрремӗш ҫын уҫлӑха парӑнтарнӑранпа 62 ҫул ҫитрӗ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Гагарин «Восток» караппа тӗнчере пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Чӑваш Енре ҫак куна кашни ҫулах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Космонавтика кунӗ пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ уяв. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш космонавт Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗ икӗ хутчен тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Паттӑр ентешӗмӗр пирӗн халӑх пирки пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрне пӗлтернӗ. Шупашкарта Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсем умне халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Космонавтика кунӗ пирӗншӗн питӗ паллӑ кун, ҫавӑнпа эпир паян чечексем килсе хума килтӗмӗр. Ача садӗнче шкулта ӑс пухакансем те кунта паттӑр космонавтсене сума суса чечекпе килнӗ. Чӑваш пирӗншӗн пурин те паянхи кун вӑл питӗ паллӑ кун. Яланах эпир ӑна питӗ кӗтсе пурӑннӑ, уйрӑмах ача чухне. Ман вӑхӑтри ҫитӗннӗ уйрӑмах арҫын ачасем яланах кам пулас килес тесен, яланах космонавт пулас килет тесе хуравланӑ. Нумаях пулмасть Аленка пукане-матрешка тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курнӑскер Шупашкара ҫитрӗ. Ҫакӑн евӗр чӑваш тумӗллӗ теттепе пирӗн ентеш Андриян Николаев 1962 ҫулта ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫӑлтӑрсем патне ҫул тытнӑ. Хаклӑ ҫак парнене шкул ачисем республика Пуҫлӑхне Олег Николаева парнелерӗҫ. Вӑл сумлӑ тупрана Андриян Николаев ячӗллӗ асӑну комплексне ҫитерме сӑмах пачӗ. Сергей Королев пек совет ӑсчахӗсенчен тӗслӗх илсе малалла аталанма тӑрӑшмалла, терӗ ҫамрӑксене Олег Николаев. Чӑваш Республикин Правительствин пайташӗсем, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, общество хастарӗсем палӑк патне чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Петр Ильин, Павел Иритков.